Olen ise olnud uus immigrant õpilaste õpetaja, koostasin enda magistritöö teemal, et kuidas õpetada neile teadusmõisted paremini selgeks just loodusõpetuse tundides. Nägin õpetajana, et teadusmõistete õppimine valmistas neile suuri raskusi ka siis, kui neil eesti keel suhtlustasandil selge oli. Magistritöö täitis eesmärki välja selgitamaks, et teadusmõistete õppimisel visualiseerimine kui õppimist toetav strateegia aitab teadusmõistete kujunemisele kaasa. Lähtudes magistritöö eesmärgist sai püstitatud järgnevad uurimisküsimused. Magistritöö teoreetiline osa koosnes uus immigrant õpilaste mõiste ülevaatest, mõistete kujunemisest ja visualiseerimisest kui õppimist toetavast strateegiast. Olulisemateks autoriteks magistritöö teooria koostamisel osutusid John K. Gilbert ja Lev Võgutski, kes on ise ka varasemalt uurinud visualiseerimist kui õppimist toetavast strateegiat ja tava ning teadusmõistete kujunemist. Kuna magistritöö viidi läbi tegevusuuringuna, siis andmete kogumiseks viisin tunni alguses ja lõpus läbi eel- ja järeltestimised õpilaste teadmiste kohta, et näha, kuidas neil eesootav teema on selge. Andmete kogumiseks kasutasin ka uurija päevikut. Esialgne uurimuslik osa plaan oli läbi viia kõik tunnid koolimajas, kuid tänu muutlikule olukorrale pidin tunnid läbi viima distantsõppes. Tegevusuuringu jooksul läbi viidud eel- ja järeltestimise tulemused andsid ülevaate sellest, et teadusmõistete õppimine läbi visualiseerimine aitas nende mõistete kujunemisele kaasa. Esialgu tuli välja, et tunni alguses nad ei teadnud eesootavast teemast peaaegu ühtegi mõistet, kuid hiljem läbi visualiseerimise said nad selle endale selgeks. Peale magistritöö kirjutamist olen töö tulemustest kasu lõiganud sellega, et kasutan visualiseerimist enda igapäevases töös rohkem. Sellest ei lõika kasu vaid uusimmigrant õpilased, vaid ka õpilased, kelle koduseks keeleks on eesti keel.